Dilolostro YouTube channel la hi le xigodini tshikelela kunupu leyi nga tsariwa leswaku subscribe na xitlokwana u fike kona exigodini xa Mampela hi bombisa ririmi rero. Xana swi nga va swi ri ku tikeni eka Benny Mayengani the president kumbe vo endla misawu na bra ya vona Tshinya vantshwa ke? Ku na nkandziyiso laha xiyimbeleri Benny Mayengani the president va nga na Tshinya vantshwa naswona va karhi ku tilunghisela ku va ya enhoveni ku ya tsema tihunyi. Ha swi tiva leswaku ri Tshinya vantshwa i xitirhi xa ka Gaza naswona u pandzela tihunyi a xavisa. Se hi voni Benny Mayengani the president va ri na Tshinya vantshwa va karhi va hi tivisa leswaku va ya pandzela tihunyi leswaku ri va ta xavisa. Kambe loko hi langutile swi tikomba ingaku Benny Mayengani the president na Tshinya vantshwa vo ti endlela swa misawu. Hi lowu nkandziyiso wa kona. Hina ma hi vona hi ya tihunyini se ni kume xikoroponyana la ka Tshinya xikarhi ka vhiki ni vona swa tihunyi kwala ya tihunyini le tirhisa pride valungu phela valungu Tshinya ni kume ntirho la ka vo tsema tihunyi ka tshama la ndhawu mbyana ya amahlweni ku khandziya mbyana ne ya hoyi tshama ndzhaku dangi vanhu so lexi ni lava ku mi byela xona vinkambe a byi na mali valungu president sukela ni vinkambe mali mi dyini mi hetini ka music a ka ha ri na mali so tinkambe letiya tin'wana a ti hoso ya voho yi le ku tirheka Tshinya vantshwa ku tsema a yeleni tihunyini no yimbelela mi swi kota a yeleni tihunyini ya tsema tihunyi valungu trevani fa tihunyini Dilolostro. Dambavisa maluwa.